Witōm was piyknie, roztōmili. Wyrządzę wōm pogodkã ô cieszyńskij studni. Jak to moi wyrządzani mocie radzi, to mi dejcie palec do wyrchu. Subskrybujcie mōj kanał, coby ta cieszyńsko rzecz poszła do świata. Pogodkã ô trzech bracioch, kierzy założyli a postawili Cieszyn, znajōm wszyscy. Aspōń tukej ci, co bywajōm, co sōm tu stela. Jak sie fest uradowali ci bracio, że sie pospołu zeszli, a wykopali studniã, kiero stoi w Cieszynie do dzisiej. Ale je jeszcze jedna pogodka ô cieszyńskij studni, kierōm żech kejsi słyszoł, ale je możne, że jōm gdosi kańsi już kejsi kōmusi wyrządził, a możne a i napisoł. Było to hań downij, ale kej to ganc, to już żodyn niy wiy. Byli trzo bracio, kierzy sie urodzili, a bywali w Cieszynie. Józef, Jónek a Hyniek. Choć to byli cieszyniocy, to pochodzili z grōntu, kiery pospołu ze starym fotrym mnożyli tam, kany teroz je wielkucny kierchōw, jak sie jedzie ku pastwiskōm. Bracio sie mieli przeôgrōmnie radzi, wszyscy chodzowali pospołu, wszystko pospołu robili, ale jak umrził stary foter, to se siedli przi stole, a chcieli podzielić grōnty pomiyndzy siebie. Stoła na nich a i chałupa, tōż musieli to wszystko jakosik sprawiedliwie poszczykać. Siedzieli dziyń a noc, ale nic niy poradzili wymyślić. Na kōniec sie powadzili, a kożdy poszoł w inkszōm strōnã świata. Niechali chałupã a grōnt, bo se rzekli, że raczyj niech to zarośnie trowōm, a mury niech sie zesujōm, bo żodyn niy chcioł drugimu ustōmpić. Tōż nojstarszy Józef poszoł ku Hażlachu. Tam zaczōn mówić a galanić z jednōm dziołchōm, a sie z niōm ôżynił. Jónek poszoł ku Frysztocie, a tam ôsiod, a sie ôżynił, a Hyniek podrepsił ku Brynnej, a tyż tam sie ôżynił. Kożdy robił na cudzych grōntach, choć mieli jedyn swōj w Cieszynie. Mijały roki, bracio mieli już swoje dziecka, potym a i wnuki, a jednego razu se spōmnieli na tyn grōnt a chałupinkã, z kierej poszli precz roki tymu do świata. Chcieli pokozać swojim babōm, dzieckōm a wnukōm swojōm ôjcowiznã. Tak sie jakosik stało, że sie wybrali rōwno 30 rokōw tymu po tym, jak umrził ich starucny foter. Chcieli mu na kierchowie rożnōńć świyczkã, a nad grobym kapkã porzykać. Wziyni kożdy po dwa kōnie, założyli ich ku drabiniokōm, na kiere posiodali pospołu z familijami, a jechali ku Cieszynu. Po chodniku bracio chcieli pokozać kożdy swojij familiji cieszyński rynek, kopiec ze zōmkiym, a i studniã, przi kierej sie hań downij zeszli inksi trze bracio. Ta studnia w tyn czas była pełno wody. Ludzie, co wandrowali, dowali tukej pić z ampra swojim kōniōm, a i krowōm. Józef, Jónek a Hyniek widzieli, że kōnie suszy, tōż prziszli ku studni. Jakosik to Pōnbōczek zrobił, że sie zeszli wszyscy pospołu wroz ze swojimi familijami. Nojprzōd sie niy poznali, ale potym beczeli jako dziecia, bo sie przeca tela rokōw niy widzieli, a rozeszli sie po świecie skyrz takownej małej wiecy. Przeôgrōmnie sie wszyscy uradowali, jako kiejsi trze bracio, kierzy założyli a postawili Cieszyn. Zaś studnia złōnczyła ludzi do grōmady, zaś trze bracio sie radowali, jako wieki tymu. Starōm chałupinkã a grōnt przedali, podzielili sie grejcarami, a choć bywali daleko ôd siebie, to niy było tydnia, coby jedyn ku drugimu niy przijechoł. Roz za czas sie schodzili przi cieszyńskij studni trze bracio z Cieszyna: Józef, Jónek a Hyniek.